Bonke abathandana namadoda abantu. Anazi ukuthi iBhayibheli okuhlanganiswa uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Awazi ukuthi nawuthandana nendoda eshadile awulwi nalento nalendoda nalomfazi ulwa noNkulunkulu. Kungabe uzofutha ugabe ubeke wenze yonke kungabi into ekhona elungayo. Because uthinta into uNkulunkulu athi ungayithinti. Ungayithinti. Lalelani kube ngikhipha amafoni ngibhale ukuthi it's over seyiphelile le ndaba. Bashiyela abantwana abayi-3. Senzeni manje sikhambe. Senzeni, senzeni. So hambe uyayineka yonke le ndawo senzeni. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. But lale, lale, lale. I just listen. Ngifuna ukuthi kuwe hamba ogeza, pick up yourself, funa indawo eyidwala yokuqasha. Elithi iBhayibheli uyakwazi ukubuyisela iminyaka edliwe isikhonyane. Uthi phezu kwaleli dwala. Allow me to speak about the rock of ages. Allow me to speak about the rock now. Uthi ke because sowazile ukuthi ngingubani. Now phezu kwaleli dwala, upon this rock I will build my church. Now that is why lithi iBhayibheli indoda ehlakaniphile yakha phezu kwedwala. Because if you build your house noma ungalwakhanga edwaleni, ukulakha kwakho ku-useless. Ngiyakholwa izwi lakhe. Ngiyakholwa izwi lakhe. Inkosi yamakhosi. Na uyajika ubiza laba abahamba naye. Uthi nina nithi ngingubani? Uthi uPetro wena uyindodana kaNkulunkulu, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ephilayo. Na usuthi ke uJesu, listen to me Bachon, because legama elithi Ba lisho ukuthi son. Uthi listen to me Bachon, ndodana kaJohn. Lokho kumbulelwe awumbulelwanga inyama negazi, but umbulelwe ubaba osezulwini. Because lalelani bazalwane, uKristu uyambulwa until it becomes your revelation in your life. Into ikhonzayo ayikafiki la uyakhona. Sisindiswa kuJesu ngoba igama elithi Jesu lisho ukuthi umsindisi, a savior, but igama elithi Kristu lisho ukuthi the anointed one. Now lalelani bazalwane, when we come to Jesus sifika sishayiwe, sinezinto ezihlulile, simanikinika, fika silanda sisindise, but we are moving away from Jesus and we are introduced to Christ. I don't want to be controversial, but lalela, angeke uzithole izikhiya zokuvula impilo until ungadlulanga wafika kuKristu. Okay. Uthi lento engitshela yona iyisambulo lokuthi wena uthi mina ngumKristu, awumbulelwanga inyama negazi, kodwa umbulelwe ubaba osezulwini. Now because so uyangazi ukuthi ngingubani, listen to me, I want to tell you something. Ngizokunika ikhiya. Then because after knowing ukuthi ngingubani, I am going to give you keys, and the keys are going to open izinto ezivalekile ivuleke. No, I don't want to be controversial. Lalelani, uKristu uyambulwa. Nangabe ngingakholwa bese ukhuluma la into. Uthi phezu kwaleli dwala. Allow me to speak about the rock of ages. Allow me to speak about the rock now. Uthi ke because sowazile ukuthi ngingubani. Now phezu kwaleli dwala, upon this rock I will build my church. Now that is why lithi iBhayibheli indoda ehlakaniphile yakha phezu kwedwala. Because if you build your house noma ungalwakhanga edwaleni, ukulakha kwakho ku-useless. Lalelani bazalwane, ngifuna ukukhuluma nje for a few minutes. Whether you are weak by nature, izinto ziyakushaya kungakuhluleka, but choose a place where you can hide. Lithi iBhayibheli izimbila zakha indlu yazo edwaleni, because Because zibuthakathaka. No. Ikhona iSwati. Lithi leli verse ngeSwati. Timbida titulilwanyane. Tilwanyana katana. Tetite mandla. Noko takhe emakhaya kuphi? Ethwaleni. No. Hayi ematshe. Ethwaleni. Lele by nature zona zibuthakathaka azikwazi ukusenzela izinto but zachuza ukwakha edwaleni bazibona ngathi zinamandla zinawo amandla kodwa khona izinto ezenza zibe namandla idwala. Wena ubuthakathaka ngeke wayeka amadoda mntanami uthi ngidwala. Hayi ngakhuluma kabi ngikhulume kabi semshadweni mina khulume angeke ubuye kutshwala udinga into eyodwa udinga yini bazalwane idwala. Lalela ngemvelo asinawo amandla sibuthakathaka but sidinga into esizofike sibhaqekiyo lento izosinika amandla yini bazalwane idwala. The Rock of Ages. Nangaba ulazi ukuthi lalikhona before lifika lithi iBhayibheli encwadini kaJames 1 Corinthians chapter 10 lithi iBhayibheli leli dwala lalibalandele hlanu lithi iBhayibheli leli dwala labanika amanzi lithi iBhayibheli leli dwala lalingubani lithi iBhayibheli leli dwala lalinguKristu. Idwala dala usonto woshipasa umshado wakho uhlangahlangene uhlangahlanganiswanga ukuthi uhlangahlangene uhlangahlanganiswa ukuthi awulazi idwala. Usasonta usengafika edwaleni until uthatha isikhathi sokuthi now I'm coming to the Rock of Ages. Lalelani bazalwane until uJesu arevealwa kuwe ukuthi ungubani. Now wena ukusonta kwakho kuyoba kusonta for iminyaka because until wazi ukuthi uJesu unguKristu ulidwala. Now edwaleni lithi iBhayibheli edwaleni sifike sitashi sengiyothandaza. Listen to me. Into eyenza umfazi ukuthi wopha iminyaka ukuthi aphole akapholiswanga iyasenda kuyaqala mfundisi kuthiwa abanye bebamthintile bamnamathela bese kuthi uJesu ngubani ongithintile bese athi uPetro Nkosi hey nawe mina ngikwazi uthini ngoba vele abantu abaningi bakuminyezele usho kanjani ukuthi ukhona okuthintile athi uJesu no kukhona ongithintile because I've heard amandla wamasuka kimi. The reason why the woman gets healing is because walalela mfundisi ngiyayibamba into yefaith but ukuthi wambona ukuthi ngubani. She had a revelation about who is that man. Niyazi ukuthi indoda kaNkulunkulu ebekwe phambi kwenu eningalibona ugobo lakhe anisebenzele. Hayi ngikhuluma kabuhlungu manje. Naningalibona ugobo lwakhe alinisebenzele. Abizwe ngaphandle basebenzele phakathi endlini ninganisebenzele. Uyazi why? Ukuthi unyatha ugobo lwakhe. So I'm talking to myself now. Lalela into eyasindiswa wesifazane sengiyothandaza ukuthi wabona uJesu ukuthi ungubani until umuntu obekwe phambi kwakhe ambulwa ukuthi ungubani ugobo lwakhe angeke likusebenzele in your life. You must know ukuthi who is that man. That is why eZion Nkosi sinforce ngokweshumi because abantu ababekwe phambi kwena nibaboni bobani. Ibandla lingambona umuntu kaNkulunkulu for their lives but derail their blessing in their lives. Hayi khona nje mina ngifuna ngazi why ngayikhulumi iyangiphunyuka ke lento. Ngithi mina until you understand that I have to give for me to be given, I need to recognize the man that is in front of me for me to receive. And there will be no transferation of power. Nikhona bazalwane sesebona. Ake baba izandla sababhorekile. Hallelujah. Bashiyela abantwana abayi-3. Senzeni manje sikhambe. Senzeni. So hambe uyayineka yonke le ndawo senzeni. I'm sorry, but lalela. I just listen. Ngifuna ukuthi Uthi kuwe hamba ogeza, pick up yourself, funa indawo eyidwala yokuqasha. Elithi iBhayibheli uyakwazi ukubuyisela iminyaka edliwe isikhonyane. He knows. He knows. Yes. Khona uJesu uthi nina nonke nisindwayo nenikhathele, come, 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 I am calling you, come. Ufuna intombazana bathi abafana sekumgwaqo, abafana baphelile ngaye. Ufuna intombazana eyoshipasa ba angiyazi ke nina nikwenzi lokho. Hayi ngeke ngiyazi nibani. Hayi insizwa zalazi iphethe. Kodwa sengisho ufuna intombazana sebathi abafana abadlale ngayo. Sebayazi nase worshipers ukuthi ungumgwaqo wabafana. Ngicela ukukhuluma ngami hlabele bese ngiyala. I said to this man Caesar emncwabeni eBadplaas wakababa uMnisi. Ithi kuye awazi wena kubuyazi. 2010 ngangikhona emshadweni wakho uyakwazi lokho. Ngithi kuba uyazi. Khona into engifuna ukuyitshela abazalwane ngicabanga ukuthi imidlalo kahle. Ngithi mina uMoya oNgcwele wangitshela ngawe ukuthi awuprosperi ngokuhlakanipha kwakho. It is because you are faithful to God. Jesus. Ngithi lento yakho ingifundise ukuthi nami ngiphile ngcwele. Angithi nina nicabanga ukuthi ukuphila ngcwele ukwenza ukuthi uphile faithful and walk according to what God wants. Yinto ekose uyayikhetha noma uyikhethi, uyayenza noma uyenza. Lalelani. To live right before God, it will take you far. To live according to the God's commandment, it will take you far. From namhlanje abanye benu Nkosi, ake ngikhulumele mama uyazi bana day nawe uyayithanda. Bonke abathandana namadoda abantu. Anazi ukuthi iBhayibheli okuhlanganiswa uNkulunkulu makunahlukaniswa umuntu. Awazi ukuthi nawuthandana nendoda eshadile awulwi nale ndoda nalomfazi ulwa noNkulunkulu. Kungabe uzofutha ugabe ubeke wenze yonke kungabi into ekhona elungayo. Because uthinta into uNkulunkulu athi ungayithinti. Ungayithinti. Lalelani kube ngikhipha amafoni ngibhale ukuthi it's over, seyiphelile le ndaba. Ngomunye umfundisi ubhizi ngathi la, hayi angisakufuni. Hayi sesiyothandaza manje. Anazi ukuthi bobaba njengoba imali isona lithi iyaphela, akunamali ephelayo la. Anazi ukuthi iBhayibheli indoda ehlupha umfazi wakhe umkhuleko yakhe iyathiyeka. Uzukanti kunabantu abathatha imali, akunathi kolosho othatha imali. Uthi kolosho othatha imali ile zakho ibhalele ukuthi kuphelile. Phelile. Zova. Sesiyothandaza, nisesekhona? Sesiyothandaza. Khona abantu engifuna ukuthandaza nabo. Ngiyabezwa ukuthi bakhona. Awusho nje mfundisi nethi verse. Bese sesiyathandaza. Hallelujah.